Dasubiriye kubaramutsa mwese shuti banywanyi bacu mubana natwe makuru n'ibiganiro tubandanya gushikiriza kuri no mbonesha kuri yanyu mukunda cyane mwe Dende Isange TV imbonesha kure ibashikiriza amakuru n'ibiganiro biba bigizwe kandi biba vyakora amatohoza muri mi erwi Kirundi. Ndabahaye mwaramutse abandi ndabahaye mwiriwe bivanye naho muherereye iri niteka n'umunezero ntangire bigusubira kubana namwe banywanyi bacu mukunda kandi mugakurikira amakuru n'ibiganiro tubandanya gushikiriza amakuru n'ibiganiro biba bigizwe kandi biba vyakora amatohoza. Reka rosubire ikaze mu makuru yacu yo muri iki gitondo, amakuru abazindutse avugwa mu bisata bitandukanye, akaba rero ari amakuru na cyane tuza gutangurira mu gisata ca politiki ngaha mu Burundi. Amakuru yacu rero turaza kuyahera mu gisata ca politiki na cyane tuze kunyarukira ko biriko biravugwa no mu gisata c'umutekano, aho kuri ubu ngubu hariko haragaragara impinduka zihuse mu butegetsi bwa Perezida Evariste Ndayishimiye, nyuma yuko umukuru w'igihugu c'u Burundi Evariste Ndayishimiye yafashe ingingo yo guhindura leta agashira ko leta shasha. Akaba rero leta yari irongowe na Gervas Ndirakobuca wahoze ari umushikiranganje, ikaba rero iyi leta yarasubirijwe na leta ya Nestor Ntawontuye kuri ubu ngubu ifise abashikiranganje 13. No mu gihe kandi muri abo bashikiranganje 13 harimwo abashikiranganje batatu bavuye muri leta yahoraho ya Gervas Ndirakobuca, ariko abandi bose bakaba barakombojwe. Ibi kandi umukuru w'igihugu c'u Burundi Evariste Ndayishimiye yabikoze ngo kugira ngo arabe ko ino leta shasha izotunganiriza abanyagihugu mu gihe abanyagihugu bafise ibibazo bitandukanye biba hanze. Mu gihe kandi abahinga mu bya politiki ngaha mu karere k'ibiyaga binini bagaragaza ko iyi leta shasha ya Nestor Ntawontuye nayo ngo idashobora kuzogira ico ifasha abanyagihugu ubu Burundi. Mu gihe kandi Perezida Ndayishimiye yafashe ingingo yo gufuta ubushikiranganji bubiri mu bwahoraho, akaba rero yaratanze ijambo cyangwa se yarashize ko umuco akavuga ko ubwo bushikiranganji bubiri azobwifatira mu minwe. Umukuru w'igihugu c'u Burundi kandi iyo uravye ubu kungene yafashe leta shasha, bigaragara ko ngo yaba yiteze impinduka zitandukanye ndetse cyane abanyagihugu bakaba biteze imbona kazoza y'umwaka wa 2040 Burundi buteye imbere mu mwaka wa 2060. Mu gihe kandi abakurikiranira hafi iby'uburongo by'abahinga mu bya politiki ngaha mu karere k'ibiyaga binini, iyo bariko bararabira hamwe ukungene leta y'u Burundi ihagaze, bavuga ko ataco biteze atani impinduka biteze kuri leta shasha ya Nestor Ntawontuye. Gusa abanyagihugu bo babandanya bavuga ko leta ya Nestor Ntawontuye nayo yananiwe hakiri shasha cyangwa se aribwo igitangura, uko bivanye n'ubwo yatanguye mu minsi heze giriko irakorera nabi abanyagihugu. Ni mu gihe kandi ejo bundi mu kiganiro twagiranye n'abamenyesha makuru batandukanye ndetse na Pacifique nini nahazwe, ubwo twariko turarabira hamwe ubijanye no kungene leta shasha ya Nestor Ntawontuye ishobora kuzotunganiriza abanyagihugu, ndetse ngo turiko turaraba n'impinduka zoba zitezwe mu butegetsi bwa leta shasha ya Nestor Ntawontuye. Abahinga mu bya politiki ndetse n'abarimu muri za kaminuza zitandukanye ndetse n'abanyapolitiki batandukanye bagaragaje ko n'ubundi ngo atampinduka biteze kuri leta ya Nestor Ntawontuye. Perezida Ndayishimiye kuva yagashiga ku butegetsi mu mwaka wa 2020 abanyagihugu babandanya bidoga ko ariwe yamaze kubabohera amaboko imugongo, kandi ngo yabijeje ibitangaza ndetse ngo yabizezaga ko ngo nashika mu mabanga azohindura byinshi. Ariko kuri ubu ngubu abanyagihugu b'u Burundi bakaba bahanzwe n'ibibazo bitandukanye, harimo ikibazo kijanye n'igitoro, kwiyunguruza byamaze kuba umuzi w'ibuye, ibiciro bibandanya kuduga ku masoko ndetse n'ibindi bibazo bitandukanye bihanze abanyagihugu b'u Burundi, nko kuba ngo ndetse n'ibihugu bibanye bitahigenderanira n'u Burundi bivanye n'ivyakozwe n'umukuru w'igihugu c'u Burundi Evariste Ndayishimiye. Ni mu gihe Evariste Ndayishimiye we avuga ko u Burundi ngo yipfuza ko ubuzoba igihugu giteye imbere, aho ndetse anavuga ko yanavuze ko ngo umurundi wese agomba kuba ngafise ibipfungo kandi ngo n'umufuko wese ukagira amahera. Gusa abahinga mu bya politiki basesanguye neza iyi mvugo y'umukuru w'igihugu c'u Burundi Evariste Ndayishimiye, bavugaga ko ngo ibi yabivuze mu rwego rwo kugaragaza ko leta shasha izobigiye ko azoba ari muri ubwo burongozi wese agomba gutunga amahera ndetse akagira n'ibipfungurwa nk'uko umukuru w'igihugu c'u Burundi Evariste Ndayishimiye nawe bimeze.
Amakuru rero twihutishije cyangwa se tubonye yihuta cyane nuko kuri ubu ngubu n'ubundi nyuma y'uko Perezida Ndayishimiye yafashe ingingo yo guhindura leta agashira ko leta shasha ndetse n'abashikiranganje bashasha abandanya gukora impinduka. Amakuru kandi yihuta cyane nuko no mu bijanye n'umutekano Perezida Ndayishimiye yoba yamaze gukora impinduka. Biriko biranuganwa ko yaba amaze gusohora itangazo rigabisha uwahoze aramutswa igisata c'umutekano Prime Niyongabo ko nawe ashobora kuba agira asubirizwe. Gusa hariko haribazwa mbega uyu Prime Niyongabo yoba agira ashirwe mu ciye gisata, ese Evariste Ndayishimiye amushize mu kiye gisata? Ni mu gihe kandi Prime Niyongabo ari we yoba amaze igihe kinini mu mabanga yo kurengora igisirikare c'u Burundi, ariko kuri ubu ngubu rero bigaragara ko Ndayishimiye nawe yamaze gushavura kandi ashobora gukombora uyu Prime Niyongabo. Ni mu gihe kandi amakuru aturuka mu begereye umukuru w'igihugu cy'u Burundi Evariste Ndayishimiye ngo hoba hari umwe mu muryango wa Evariste Ndayishimiye agira aramutswe ico gisata, na cane cane ko ngo abenshi bari mu burongozi bw'u Burundi ashaka kwirukana ngo bahoze bari mw'irage ry'umuhisi Petero Nkurunziza. Ibi kandi arivyo bigaragaza icuka kibi hagati y'ubutegetsi bwa Nkurunziza ndetse n'ubutegetsi bwa Perezida Evariste Ndayishimiye. Amakuru rero yihuta cane, hasohoye itangazo ryihuta ko Perezida Ndayishimiye yamaze gufata ingingo yo kuba agiye gusubirira cyangwa se gukombora uyu wahoze uramutswa igisata c'umutekano c'u Burundi ari we Prime Niyongabo, nk'uko amakuru aturuka mu begereye umukuru w'igihugu c'u Burundi Evariste Ndayishimiye abitomora neza. Reka tubandanirize amakuru yacu no mu bindi bisata bitandukanye, turabire hamwe kubiriko biravugwa mu mihingo itandukanye. Nyuma yuko ubwigenekerezo rya 9 habahimbajwe umunsi mpuzamakungu wahariwe abasangwa butaka, umukuru w'igihugu c'u Burundi Evariste Ndayishimiye akaba yarashikirije amwe mu majambo akurikira, aho ndetse yavuze ko inama nkenguza amateka y'u Burundi shasha ngo ifite akazi keshi, harimo ndetse no gukuraho ibibazo vy'amoko. Bitewe iteka na nyene icubahiro umukuru w'igihugu c'u Burundi Evariste Ndayishimiye, akaba rero harahimbajwe kuri uyu wa 9 nyene Nyandagaro y'umwaka ku kibuga c'i Buganda umunsi mpuzamakungu wahariwe abasangwa butaka. Mw'ijambo ry'umukuru nyamukuru ry'uwo munsi ryashikirijwe n'umukuru w'igihugu c'u Burundi Evariste Ndayishimiye, yaragaragaje akababaro afise kumirwa abatwa ngo bagiye baragirirwa n'ubutegetsi bwo mu myaka iheze, kandi ngo aribwo bwategerezwa kubakingira nk'abandi barundi bose. Inyuma yo gusaba imbabazi abasangwa butaka kw'izina ryiwe n'iry'ubutegetsi arongoye, akoresheje aya majambo agira ati: ndasabye imbabazi abatwa bose bo mu Burundi. Evariste Ndayishimiye umukuru w'igihugu c'u Burundi yaremereye abaraho ko ubutegetsi arongoye bugiye guhaguruka ngo gutyo ngo abasangwa butaka nabo bagire ububasha bungana nubwo abandi barundi bose mu gihugu c'u Burundi. Umukuru w'igihugu Evariste Ndayishimiye kandi yamenyesheje ko ubutegetsi arongoye butegerezwa kugwanya abo bose ngo bashigikiye ko Uburundi buguma mu vy'amoko, kuko ngo kubwiwe ngo ari abanyamacakubiri. Naho inama nkenguza amateka ngo yahoraho yabigerageje abantu batangura gukoma induru, umukuru w'igihugu c'u Burundi yamenyesheje ko inama nkenguza amateka nshasha mu kazi ifise naho ngo harimwo gukemura ikibazo c'amoko, kuko ngo hari abavyitwaza kubera inyungu zabo. Kuri uwo munsi rero abatwa bakaba bari batewe iteka. Naho mu yandi makuru nuko muri komine Rumonge, imvukira yo muri no komine yatanze intebe 2,000 zizofasha mu gisata c'indero. Yagize ati: ntanze intebe 2,000 mu ntumbero yo gushigikira indero muri komine Rumonge navukiyemwo. Ayo rero akaba ari amajambo yakoreshejwe kuri uyu wa 11 Nyandagaro y'umwaka na Ahmed Mohamed Hamdani Arusharji mu gushikiriza komine Rumonge intebe 2,000 zizofasha gukemura ikibazo c'abana biga bicaye nabi mu mashure atari make. Mu birori vyabereye kw'ishure shingiro rya Rumonge ya mbere, uyo mwarabo yamenyesheje ko nubwo asanzwe aba muri Omani yavukiye mu gisagara ca Rumonge, ndetse ngo yiga n'amashuri y'intango kuri Ecofo Rumonge ya mbere,
nk'imvukira ya komine Rumonge. Ni ngombwa rero ko ngo agira ico akoze gukemura ibibazo bihanze igisata c'indero. Misanteri wa komine Rumonge Minani Augustin yakengurukiye kuva ku mwonga gushika ku mugezi iyo mvukira kuko ngo iramiye bimwe biboneka. Komine ya Rumonge ngo ku mutwaro ifise wo kwegeranya intebe 7,500 zikenewe ngo abana bige bicaye neza mu mazone atandatu agize komine ya Rumonge ya kera. Ubwa Minani Augustin imvukira zose hamwe ndetse n'abagwizatunga bakwiye gutahura ko indero ituraba atwese. Guterera indero ngo ni gutegura abakozi bashoboye gufasha mu iterambere rya komine ndetse n'igihugu muri rusange. Wese akwiye ngo kugira ico akoze kwishure yize ko. Muri iyo ntumbero kandi Musanteri nawe yaciye amenyesha ko agiye guterera ibitabo aho yize. Nintunze Benigne umuyobozi w'indero muri komine Rumonge yakengurukiye cyane ukungene komine ibandanya gufata mu minwe ikibazo c'indero mu kurondera abunganizi hirya no hino ku isi. Ku ubwiwe kandi ngo ivyamwa by'ivyo bikorwa biramaze kugaragara abafatiye ukwiyongera ku mwimbu mu bibazo vya leta birangiza ishure shingiro concours hamwe ndetse n'ibitanga uburenganzira bwo kuja muri kaminuza ibizwi nka exeter. Yatanze kandi akaroro ko ku ishure ry'indero rya Rumonge Rukinga ngaho ngo mu mwaka uheze ibice 80% by'abanyeshure bakoze exeter bafise amanota arenga 50%. Izo ntebe rero 2000 zatanzwe zikaba zizokwiragizwa mu mashure azikeneye cyane kurusha ayandi mu mazone 6 agize komine ya Rumonge ya kera. Ishure shingiro rya Rumonge ya mbere ryabayeho kuva mwaka w'1950 rikaba ryahawe intebe 150. Mu yandi makuru kandi mu gihe hari hamaze imisi hibonekeza ibura ry'umuyaga nkuba kuri ubu ngubu ngo atagihindutse ku munsi wa kane kw'igenekerero rya 14 Nyandagaro y'umwaka umuyaga nkuba urasubira kuboneka ukuri kwamye bivanye naho ngo bagejeje ibikorwa. Ibi rero bikaba byashikirijwe kuri uyu wa 11 Nyandagaro uyu mwaka na Aja Albert Manigomba umuyobozi mukuru wa Regideso hari mu Rubirizi i Bujumbura aho bariko bashinga ipironi izokwakira umuyaga nkuba uvuye ku gituro ca Rubirizi iwozana i Bujumbura. Manigomba avuga ko ngo bari mu bikorwa byo guhuza umuhora wa Gahongore utanga umuyaga nkuba ungana na kilowate 110 n'igituro ngo ca Rubirizi icubatswe mu mugambi Kamanyora Bujumbura mu ntumbero yo kwakira umuyaga nkuba uvuye i Kamanyora mu gihugu kibanyi ca Repubulika iharanira intwaro rusange ya Kongo uza i Bujumbura maze ugashikira ku gituro ca Kamenge. Nivyo rero ngo byatumye babanza gukuramwo umuyaga nkuba bigatuma ndetse abene gihugu baba batariko bararonka umuyaga nkuba kuko ntivyari gukunda ko ngo babihuza harimwo uwundi muyaga nkuba. Abandanya kandi avuga ko umuhora wa Gahongore ucamwo umuyaga nkuba uvuye mu ngomero zitatu Rusizi ya kabiri Kabu 16 ndetse na Rwegura. Ariyo mpamvu rero ngo umuyaga nkuba wabuze ku bwishi kuko uwo muhora ucamwo umuyaga nkuba mwinshi ushika megawate 50. Ibi rero bikaba byashikirijwe ko ivyo mu bikorwa n'ibyamara. Akaba rero yashikirije ko ivyo bikorwa ngo nivyamara kurangira kuri uwo munsi wa kane nyene umuyaga nkuba uzoca usubira kurengana ukuri kwamye. Ariko kandi ngo uguhera ku uwo muhora ushika ku gituro co mu Kamenge uzoba wiyongereye ko ubundi muyaga nkuba uvuye ku rugomero rwa Rusizi ya gatatu. Hazoca kandi hatunganywa ibindi bikorwa byo kongereza inguvu uwo muhora. Ariko kandi ngo nubwo ariko ngo naho biruko
arahumuriza abenegihugu ko muri ico kiringo umuyagankuba uzoboneka ukuri kwamye. Agira ati tuzoca dukata uwo muhora ushikanira umuyagankuba ku gituro co mu Kamenge, ariko iyi pirone ngo bariko barashinga izofasha gucana uwo muyagankuba ku gituro co mu Buterere, maze ngo igice gitanga umuyagankuba hama ibikorwa bibandanye n'abenegihugu i Bujumbura nabo nyene no mu yindi mihingo y'igihugu itandukanye babandanye baronka uwo muyagankuba. Arahumuriza kandi abenegihugu ko ibikorwa byo gusubiriza imihora ishaje mu gisagara ca Bujumbura itazohagarika itangwa ry'umuyagankuba, kuko ngo bazobanza kubaka imihora mishasha izobandanya iwutanga mu gihe ngo bazoba bariko bakuramwo iyo mihora ishaje. None mu yandi makuru tunyarukiye muri Republika Iharanira Intwaro Rusange ya Congo, kuri ubu ngubu ihuriro rya AFC ndetse na M23 rikaba ryasohoye itangazo rigira riti M23 ndetse na AFC iramenyesha amahanga yose ndetse n'abanyekongo bose ko ubutegetsi bwa Kinshasa burongowe na Perezida Antoine Félix Tshisekedi Tshilombo bukomeje ibikorwa bya gisirikare barasa nkaho barimo barategura intambara, nubwo basinye amasezerano y'Idoha yo muri Katari yo guhagarika intambara. Iryo tangazo kandi rikomeza rigira riti twakomeje kubona ingendo nyinshi z'ingabo za Kinshasa za Republika Iharanira Intwaro Rusange ya Congo FARDC ndetse n'ibikoresho byinshi mu duce twa Nzimbira, Mwenga, Bunyakiri, Kibuwa, Pinga ndetse na Uvira. Ibi bikorwa rero ngo bya leta ya Kinshasa bikaba bitesha agaciro amasezerano yarimwo arasinywa Idoha muri Katari. Bigaragara ko ngo bashaka kugaba ibitero mu bice bigenzurwa na M23 aribyo Kindu, Shabunda, Kinshasa, Bujumbura, Kishangani, Warikare, Karemi, Uvira, aho ngeretse amato abiri atwaye abagwanyi 1125 bavuye mu ngabo zifatanije n'ubutegetsi bwa Kinshasa yageze ku nkombe ejo, nkuko amakuru abishikiriza. Ubuyobozi bwa Kinshasa burimwo kongera ubushamirano ndetse no gusenya inzira yo gushaka amahoro n'umutekano. Ibi bikorwa kandi ngo bijanye n'ibitero bigabwa ku baturage benshi ba Kongo, bigateza ipfu ndetse n'impunzi nyinshi, bityo bigakomeza guteza ikibazo gikomeye c'ubutabazi. AFC ndetse na M23 ikaba rero yatangaje ko izakomeza kuba maso kandi ngo bagiye kongera umutekano ndetse no gukingira abanyagihugu nk'uko babishikirije. Ibiro rero bikaba byakorewe mu gisagara ca Goma. Iri tangazo rikaba ryasohowe n'umugwi witwaje urwanisho wa M23. Mu gihe kandi mu minsi yeze hamaze iminsi humvikanwa amakuru avuga ko AFC ndetse na M23 kuri ubu ngubu yasubiriye gutanga isomo rikomeye ku mugwi ku gisirikare ca leta ya Congo FARDC ndetse nabo bafedekanyije guhangana arizo ngabo z'u Burundi, umugwi witwaje urwanisho wa Wazalendo ndetse na FDLR. Kuva mu ntango z'umwaka wa 2021 M23 isubiriye gufata ibigwanisho, iramaze gufata ibice bitandukanye muri Republika Iharanira Intwaro Rusange ya Congo, harimo ndetse n'ibibuga by'indege bitandukanye ndetse na Sud Kivu ndetse na Nord Kivu nkuko amakuru ku rubuga abishikiriza. Reka roshimire mwese mwari kumwe natwe makuru n'ibiganiro twari ko tubashikiriza. Reka tudusozereye amakuru ngaha, turaza gusubira amakuru araza kubagizwe ko gusa mwebwe gufyonda suivre partager ndetse na s'abonner kugira ngo tubandanye kubana namwe makuru n'ibiganiro tubandanya gushikiriza. Reka rombashimire amakuru twari ko turashikiriza y'aka kanya tuyasozereye ngaha, turaza gusubira amakuru araza kuba agezweko.